Sa lang ve boi, lang lang. Sa sang ke, ye, ye. Ye, ye, ye. Sa, ye, ye. Sang, sang, sang. Sang, sang, sang. Hello guys, tuni kho a hi ong. Ita video a kabol kha lou kha kan so de hi na. Chuchu ipi ham ti a le. Nu te kan vetsah din hi vin na. I phak so, ipi ham video kasem se le boi thu kasei sei jeng hin na. Chuchu ima dang ahi pon. Tulai hi jingkah le matah kitho le nilhum kia vutvai la kilhai le jan kilhun le bu neh le imut phat. Chuchu hi jeng hin na, hi a video jong dei bang kasem thei lou. Nan sei jiuvin, tulai video nan bol kha te hi nati jiuvin. Chu kati, chu, chu ti. Gari kitol le kaboi jeng ji kati ji chu ho chu hi na. Kan vetsah de tai tua hi ong, ipi ham ti chu. Sa san um to boi. Hi ong. Chi mu vom. Chi, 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 chi. Kan blur sah to. A number ho ka kimu sah lou. Chi ong. Auto. Chi ka tol chi hi tulai hi. Chi a, chi ka boipi le. Dei banga jong kilhai, video ka sem thei lou na. Nasatah a chi ka kiboi, ka boipi e. Vutvai la ni sia kileng le le ong. Sa sa nong hung tan. Ai chi ong. Nasa hi auto. YouTube nga chi jo hi ka boipi hi tai. Ai a hi dei bang video kan sem thei lou hi. Tuni ka sop thing set hi. Chi. Chi a hi. Chi. SAAOA na. Sapormeina Area Auto Owner Association. Cha hi ka um hi. Number ga sial ni. Chi hin na. Jingkah lam a kilhai doh le. Lhum kia kilhai le, nilhah teng le. Khuji ne kilhun le. Chi hin. Tum sang chu status a ka koi kha lou hin tuna hi kan so bep hin na. Iti mi gen thei chi hi jeng. Sa sang a tol le, sa sang a tol le. Tu, tu, tu. Hei, gari tol ta. Gari tol ta. Sa sang gari tol in. Ai le. Ma, gari tol ta, gari tol ta. Ma, lunglhai tapon. Guys, tuni chu ka sop, ka sop ning set hin na. Jinga kona kidam le, vutvai la a, kileng le le kit de tan. Chi hi jeng e, tulai hin ho e. Guys, chi hi jeng o. Chi koi kha tang o. Sang sang. Sang sang. Sang sang chu. Ini kisil pha, ini kisil ta ti ah. Sa sang kisil ta. Guys, nom thu vang lou chu ong. Nilhum kia chin tol chu. Phone call hung jong le kimo pi lou ai chu. Guys, auto tol hon bou hahsat genthei na chu het ding ahin na. Tol lou ho chun het lou hi. Hicha hi, hicha hi 10, 20 kilo a hinkho kimang chu ong. Guys. Ka gari tol lam hello, nan um jiuvin. Hung tou teng leu, kilom mo behseh e ti loi o. Hello le, Lianchan hilou ham ti loi. Ka hipoi kati un um ai hin na. Ka kisel cha beh je mask ka kitu. Khu behseh na khu to hi le na. Ka o a ei hedoh jong na um jiuvin. Chuma le, ita na tol pan tam ti loi na. Lianchan haupa na hilou ham ti loi. Tampi na um uvin. Tuna hi atah pa hitai. Kei kahi ti pa chu kan sei hin o. Hung tou teng le eihe na um jong le hin sei jiuvin nang. Free a poh thei jong le poh ding. Hi jeng e. Deu lou. Kho lou. Le, thap ho na. Gari a kithap ho hi, go tai. Chi hi bou e, gel thupi behseh hi, tulai hinkho hi. Tha li hi ong gari hi ti vang a hi. Guys, chi hi, kia hi melchihna. Lai ho sticker khat na kibe hi a ka la adoh ta melchihna um lou o. Hung tou teng le bou ni hi deu hi jeng. Lai hi number ka sel hi. Kia hi Sapormeina a hi permit. Support mi na permit hi. Niseh a hi, tuhin kisin ahi ong. Vaikhul a kileng le le. 10, 20 kilo ahin khu kimang bou e. Guys, gel thupi di bong hi. Auto tol ding na lunglut hih beh ve, nom thu hi poi, nom thu hi poi. Hahsa mong mong ahi bou e. Idam le Monday to Saturday hi jeng e. Sunday le vang kilhai ji poi. Tua kona hi vlog a kan jaosah ahitan o. Koi tabang hung to a ihe um jong le hin sei uvin lang. Kihetto diu hi. Kasei ma banga, eitahsan lou loina mi um jin. Kilom mosa tahtah jong umin. Ahivanga chu, che kei katolna hi asot hih laiyin, ningkum kum lhun kon, tukum kum bul a kona chu kipat bep ahin na. Asot hih lai kei tolna hi. Kei a hi, seima banga Sapormeina a kahin na. Sapormeina to Motbung, Kanggui, Saikul. Teitei na kileng leng ahi. Sapormeina permit kahin. Ipi le kina kibauna ho vang bol ji pou tin o. Hung to ho nang bhara pi teitei ding. Genthei tah a pu le free a sei loi um jin. Eichu kalah lou jong mi tamtah umin na. Tehse jong kalah lou mi ijat ham khat mai hitai. Kei kithopina katol ji hi bou e. Api chu le pi lou jong akhoh lou ti te kahin. Ipi le dam leu. Jing thai thu umlou, ikimuto kit diu hitan. Sapormeina lang kahung lendoh teng le, kasei ma banga, koi tabang kei gari a hung to kha um a, ihe um a le, in hou jing uvin o. Kei gari hi BS6, alen pa hi, BS6, BS4 hi poi, BS6 hi. Ipi dinga video hoitah nan bol lou tam, tulai active te hi, ti ho chun na. Chijeh a hi. Tua kona in hethem tah diuvin. Kan sem a jo chan a chu video jong YouTube lang hin kiboipi ding. Jong hin kiboipi ding hi. Ti chu vel a kan sei hi. Chi auto a kitol masanga chu. Iya na kigel lou na. Kam an kigel thupi lou hi ma. Hung kitol phat na hi. Ai, auto tol ho hi mo mi um poi ti kan hetdoh hi. Mo mi um lou hi auto tol ho hi. Auto man jong khulang pe khu hi, mo thu hi. Kal kicho a nom a le ne le sanga kiti a chi kilai hi o. Nikho tha kilo a hin khu kimang hi. Chi an kicho a kona hi. Auto tol ho hi mo mi um poi ti hi. Kaja jeng hi driver ho hi. Lungset um tah hi, auto driver ho tamjo hi. Ji le cha toh kivah hin khu, mang genthei tah, vai khul a kimangcha na. Seilou a hin kihe jeng hi kitol phat na hi. Kei deh deh regular tah a vang kalhai lou hi. Dei phat phat kalhai, kadei phat phat le kakichol tah kalhai hi. Mi pu teng le vlog bol ding na. Lai koi a, stand khat koi a ti ding, ti video bol ding kati hi. Stand, camera stand hi, kakilah hi lai na. Kilah jou lang le hi kan kilah ding. Ako hi tah tah hung tou tou chu neo neo a vlog kan bol ding na. Tou ho jong kimu pan ding hitai. Auto tol ding hi, mi damthei hi ding, mi lungneng hi ding, mi thohhat hi ding ti hi. Koima hil lou a kahetdoh jeng hi, kei vang hi. Ipi le khat le khat kihethem to diu hin. Auto driver ho jong. Kinah kibou ho, bol ji lou diu hi. Mi ngailu tah a khat le khat kithet to diu hi. Ti chu. Chaina pen a kan sei hi na, guys. Ban teng le, chi auto hi ijat na kan kilah ham na. Ahilou le, YouTube sum a kakilah ham. Ahilou le, kon eichohpi ham. Iti kan kilamdoh ham. Ti ho chu ina sei diu hin na. Heno ma jong le, aban video le kan sei thei hin na. Doh lou a gasei sanga chu. Heno ma le, kan sei ding hi. Gari kisop chai a, tua hi, atula kipha ho di dan. Tula kipha ho hi. Hiche ho jong ka pho uva. Tua hi. An ban koi tup tup ding ahitai. Auto sop ding jong ka in ko lhang uva ka kito si. Tui khai khai na a ka dah hi lha go jing a iti keima. Tua hi. Chi an sip chai chai le. Auto hi sah langa ka kitol to kit diu. Ahi. Malang abol chai tan, tua hi, hoilan bol kit ding tan kahe he. Hoisel a jong ka vet ding kha lou chu kei. Tuni bou hi. Hoisel a. Hoilai lai kipha iti ham ibolsah got le kingol ding dan hi kingol. Anung lang touna jong hi. Itia kisip ham jong kahet lou hi. Iti ka ana kisip ham jong kahet lou, nikhat kache doh le. Gari chunga katou got le anung lang kan mu chu. Kakin, iti ana kisip ham kati le, so ana kakisip hite. Mupi kha lou. Akisop jong le tui khai a bou kapan a. Kiseimo a kama thah le ning ka ong kive kha lou. Anung lang pha chai tan. Achunga kho. Tam tam. Tua hi. Hoilai an koi ding tam. Ga veu ti pata in. Extra ka koi hi ti. Ke in ti ti ham. Son lou thim ham kahe he. Achunga kho. Akiang ko ka sop pia ka dalha le. La kho de kipho doh ahi. Tuni. Yes. Hiti vang a anei nei kisu ahi chu. Anei nei kisu ahi, kisu chat ahi. Ipi pi ni kibol ji ham kihe doh ji lou. Tua hi hoilai an pha tam alai na. Tua hi alai a. An pha ding ahitai. Chong hi. Atouna jong hi ana khit nai hi kahe doh lou hi. Chu. Chi thana ana bol in tin kilo behseh talou na tua hi. Anung lang sit asip jeh a chu chilai hi na ma khin hi dan hi. Okay, kichai tai. Uhu. Kichai tai, kichai tai. Tua hi. Sah langa kache diu hitai keiho hi. Anung lang ka blur sah hi. Guys, ipi le. Chuchu hitan na, kei, auto tol chu, auto driver chu kihi doh tan. Koi tabang reserve hin bol nom ma le, reserve hin bol ji uvin lang ong, len jeng deu hi, Lamka lang vang tai lou ong. Ka bo phi a ria. Kukilen. Ai pi le guys. Auto thu a video chu chan chu tan ten ong. Jinglang Thailand in kin to kit tau te. Bye bye. Bye bye.